Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari Minggu 14 hari bulan 1 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pemutus Peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM bala nembiak ari Sarawak patut diangkat ke ngambil mayuh agi bala nembiak bulih penguntung ari polisi pelajar tertiary ndak berbayar ti deka dipejalai di Sarawak berengkah hari tahun 2026. Sapit Menteri Pelajar enggau Inovasi Datuk Dr. Annuar Rapaee madah ke langgur ti meruan patut digaga dikena mantu bala nembiak ba form 3 enggau 4 tahun tu ngangkat ke pemanah pemutus peresa laban raban sidaknya meh orang ti ke terubah deka ngasai ke polisinya ila. Tang penanggul ia ke diatu cukup ke ndak pemayuh bala nembiak ti ngulih ke peluang pelajar ti ndak berbayarnya ila. It doesn't mean that we're going to lower the standard of entry. No. Maybe if we don't have, we don't prepare now, only a few thousands will enjoy the benefits. We want everybody. As you know, after Form 5, there are not many of us are able to further their studies for two reasons. Number one, of course, you are not on par. Your result is not good enough. But more importantly, some of us do not have enough money to further their studies. Ia berjaku menyinyak bak pengerami berjadi ke Seminar Inovasi Perubatan ti diatur bak Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu. Seminarnya diatur Sekolah Kejuruteraan serta Teknologi UTS begulai enggau Twin Catalyst Sendirian Berhad. 10 ikut pengelica di Kangau datai berkunsi ke penelebak sidak dalam seminarnya. Programnya megak ngemeran ke budaya berkunsi ke penemu, kolaborasi enggau awam ti bakawal enggau pemansang ungkup pengelantang pengerai di Sarawak Jemah Ila. Program Jualan Rahmah Mindah Kin Kitu ianya sebagai hari inisiatif nyual barang ti diguna bersari-sari enggau rega ke murah agi ungkup rakyat. Kaban Parlimen Miri Chew Chun Man madah ke inisiatifnya cukup manah ti ukai semina mantu rakyat kelebih agi raban B40 nyual barang enggau rega ke murah aja tang ulih ninga ke sebana rakyat. Bakal satu versi tambahan ataupun versi penambahbaikan dari Jualan Rahmah yang sebelum ini, di mana kami dapat membawa kedai tersebut dengan lebih dekat dengan rakyat, terutama bagi rakyat yang memerlukannya. Ia dirandau pengarang berita pengudah ti ngemataka program Jualan Rahmah ba Dewan Kampung Pengkalan Lutong Miri. Ia gagati medak sambut ari mensia mayuh ti ulih meli barang bersari-sari ngau rega ke murah agi baka beras, teluk, gula, tepung gandum ngau minyak makai. Raban sidak dekat terus bergempung ngau KPDN Miri ngatur program kesebaka di Miri ambis nadai 4 kali sebulan. Mensia mayuh terderandau pengarang berita megak berkunsi ke pengelantang hati berkawal ngau programnya. Kira bersyukur Alhamdulillah. Kalau boleh selalu-lalu lah buat macam tu, senang untuk rakyat. Program tu memang baguslah. Kalau boleh buatlah selalu untuk rakyat sebabnya membantu rakyat-rakyat yang sik mampu apa semua lah. Lebih hari 400 barang dijual ngena rega ti bisik diskaun untuk ke 40% ngagai mensia mayuh ti datai ngagai programnya. Majlis Daerah Lubuk Antu MDLA udah ngenatai ka penerang berkawal ngau dua buah projek di Lubuk Antu ngagai Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Meranak ke Pokok Sarawak ti lalunya di Kaban Kaunsil Negeri Batang Ai Datuk Dr. Malcolm Mussen Lamoh. Pengawak ngenatai ke penerang projeknya diatur ba Opis Dagang Antarabangsa Industri ngau Meranak ke Pokok Sarawak Mintrade Wisma Sumber Alam kena hari 5 tu tadi. Dua buah projeknya nyengkawam ngagak seunit bergembar suspension concrete bridge ti merakak Sungai Lubuk Antu serta ngagak Dewan Serbaguna MDLA engkelili ke baru. Ungkup projek ngagak baru dewannya MDLA nagak dewannya ila oleh ndur 1000 ikut orang serta disediakan ngau palan ngengkah ke kereta ngau padang futsal. Sama bisik datai ngagai pengawaknya nyengkaum DO Lubuk Antu Richard Ngumbang, Sekretari Politik Premier Sarawak Rosaline Naging, Sekretari Mendam ba Opis Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawak Berumah ngau Local Government Sarawak Nasiruddin Abdul Jabar, Sekretari MDLA Tommy Laman ngau Sapi Direktor Unit Perancang Ekonomi Sarawak Benjamin Wing David. Kes penyalah dadah dekat dikurang nyentuk ke 25% dalam tahun tu lalu dikena nyapai tujunya program pemerhati hati serta ngelaban penyalah dadah patut dipejalai ke ngau suah agi. Kaban Kaunsil Negeri Jepak Iskandar Turki madahka program intervensi bersepadu ti ngenatika penanggul dadah enggau substans OBID ari One Stop Committee OSC udah mantu ngelaban penyalah dadah enggau substans di Bintulu. Tu dikena ngiri pemereti ati bekaul enggau penyalah dadah ngagai mensia mayuh dikena nyaga pengelantang enggau pengelikun. Seramai 306 orang individu di daerah Bintulu terlibat dalam persalahan dadah. Jumlah berkenaan adalah keempat tertinggi daripada 3,079 orang jumlah keseluruhan yang terlibat di negeri Sarawak pada tahun lalu. Manakala Jepak pula mencatatkan seramai 79 orang tahun lalu. Justru itu, sebagai adun yang bertanggungjawab, saya mesasarkan agar kita berjaya pada tahun 2024 menurunkan kadar ini kepada 25%. Iya bejaku munyi nya pengudah program Jom Gegar Jepak Sahabat Maritim Bebas Dadah begulai enggau mensia mayuh ba Jepak di Bintulu. 42 iku nembiak ari UPM Kampus Bintulu udah enggau ngulu program nya ti dirichahka enggau 20 bengkah pengawa baka forum, lumba enggau main, segmen ungkup nembiak mit sereta pengawa pemandang ari mayuh bengkah ejensi perintah. Betemu baru. Siku lelaki ari menua tu ti gawa nyadi operator pengawa judi online udah ditan ba sebengkah pengawa meresa ngenyit di Kuching. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashman Bajah madahka lelaki ti beumur 20 taun nya ditan ba sebuah premis ti bepalan ba Jalai Stutong Baru. Polis mega ngerampas sebuah komputer, router, modem sereta empat iti telefon binching enggau barang ke bukai. Pansik tumu tetemuka premis nya dibuka kenyau ari bulan lapan taun nyin kemari ti ngelakuka judi online ngena kangau telefon, aplikasi WhatsApp, WeChat, Telegram enggau Facebook. Nitihka rikod enggau transaksi, sindiket nya dipelabaka bulih RM2,000 sehari sereta manggai RM60,000 sebulan. Taja pia, polis agi ngiga orang ke bempu premis nya lalu saspek diatu benung ditan baruh Seksyen 4(1)G Akta Rumah Judi Tebuka 1963 ti tau dikompaun enda kurang ari RM5,000 sereta enda lebih ari RM50,000, ukum jil nyentukka tiga taun sereta dikompaun enda lebih ari RM50,000 ungkup tiap mesin judi ti dirampas. Raban polis mega ngelaluka mensia mayuh ti deka ngenataika penerang bekaul enggau kes judi chara online di Kuching ngambi ngenataika penerang nya ngagai balai polis ti besemak. Berebak enggau nya, kena hari Lima tu tadi di Miri, ai bisa mayuh macham bansa dalam sebuah van Nissan Urvan burak mujur ditan ari unit penyidik Marine Markas Taktikal Raban Polis Marine Wilayah Lima Miri. Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexander Gachabu madahka pengawa ngetanka sida nya dipejalaika urung pukul 2.30 lemai ari empat iku raban polis ba Op Kontraban ngimbai Jalai Melayu ba belakang My Beer Cafe Centrepoint Miri. Maya operasi nya, 258 ai bisa mayuh macham bansa ti nadai chukai ditemu dalam van nya. Pengudah ti ditanya, deriba van nya nadai ngembuan penerang ti sah ari kastam. Ai bisa ti nadai chukai kastam nya ditemu ngereja penyalah nitihka Akta Kastam 1967. Semua barang ti dirampas nya berega RM64,125.35 lalu udah diserah ngagai Pemesai Pemansik JSJ IPD Miri ngambika dipansik enggau silik. Pemayuh kes denggi di menua tu nambah 3,181 kes ba Minggu Epidemiologi Keterubah ME1 2024 iya nya ari 31 ari bulan 12 2023 nyentuk ke 6 ari bulan 1 2024 enti dibandingka 2,715 kes ba minggu sebedau nya. Taja pia ari sebengkah penerang media kemari, Direktor Jeneral Opis Pengerai Datuk Doktor Muhammad Razi Abu Hassan madahka sepemanjai minggu keterubah taun tu, nadai kes pemati ketegal denggi diripotka. Ari pemayuh kandang endur hotspot, iya madahka bisi kurang ngagai 130 ari 131 ba minggu sebedau nya, ke alai kandang endur pemadu mayuh diripotka iya nya di Selangor 100 kandang endur, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur enggau Putrajaya 14, Perak 7 enggau Negeri Sembilan 4. Kelimpah ari nya, bela dua kandang endur dirikodka di Pulau Pinang enggau Sabah sereta siti ba Kedah. Lalu surveillans chikungunya, Doktor Muhammad Razi madahka bisi siti kes dirikodka ba ME keterubah. Berebak enggau nya, iya madahka surveillans Zika, 18 sampel darah udah diambi sereta asil ari pansik tetemuka semua sampel nya negatif. Pengawa ti muka pampang ketiga Co-op Bank Pertama CBP di Sarawak dikarapka ulih negapka ekosistem koperasi ari servis wang ti disediaka ngagai koperasi enggau mega mensia mayuh. Sapit Kepala Pemesai Eksekutif Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM, Amran Abdul Kadir madahka CBP diperansang muka pampang iya ba tiap bagi menua di Sarawak ngambika ulih terus besemekih enggau bank koperasi ke bukai. Iya madah naka ke diatu bisi 1177 koperasi ti berejister di Sarawak. Pencapaian yang membanggakan serta penilaian kekukuhan kewangan dan keberkesanan pengurusan telah membolehkan Co-op Bank terus menerima pengiktirafan daripada Suruhanjaya Koperasi yang kekal sebagai koperasi premier pada tahun 2021-2023 dan saya harap terus kekal koperasi premier ini bersaing dengan koperasi premier yang lain. Iya bejaku munyi nya lebuh ti bejadika pengawa muka Co-op Bank Pertama Pampang Kuching 2 di Kuching. Berebak enggau nya, Sapit Chairman CBP Nur Hidayah Omar madahka pampang keterubah iya nya CBP Pampang Kuching 1 ba Jalai Kulas enggau Pampang Miri. Berita nya tadi ngujungka berita Aiban ke pagi tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.